fáil de haar náis rih cáta nát agus méag taisteal ó de carta go le Mhúin baisó san Indonéis. Sa ní seán seo, tá méag fágáil slán go dtí an java íbhing agus ag tógáil bád fearr an tóireachta 6 go Lombok. Tá an rúta seo an a nabhgnág ach bhí bailí feicithe gom hana féin agus bhí pleanána a gom dul haar náis, so chuig mé go dtíreach go Lombok le roiirceanna íbhing de slíomh batúr agus agung ar Oileán bailí ar an slí. Díomh gach éile agus foiide an seo go Lombok an Indonéis. So tá mé ar tíanais dul ar Rus, cúpla lá ar fud na Oileán ar fad. So tá mé san uirthir faoi láthair agus an sin beag mé ag dul ó thuaig, san uirthir agus ó theas agus beag mé imethe ar feadh 3 lá. An stír se lead tá méid tanú leis bhí cúpla lá gom just ag ligint miscí an seo is san gíigi. Tá mé inacha leis an trá, talín sláva an seo is áit íbhing é agus anna séir ar fad ach bhí is cráta tar éis an java bhí sé go híbhing ach anna godóthach. So is tá mé réig chun an bóthir a bhúla a rís agus tarlóm agus cí céim sort rudí atá timpeall Lombok ar fad. Wow, lads, tá roiirc faointe den sca timpeall an chósta an seo san uirthir. Tá bailí agus nús a panida, so an sin in áit éigean beidir go bhfuil siad taobh hiúr do manis. Sé gur seo ó mí an chósta códrama tú is brala mé. Níl na Google Maps ag obair go maith an éachar, so just stup mé an seo tá bácéireacht an seo de Áise, so stíoigh mé rud éigeanta seo mar tá mé mhála 6 godóthachanis. Bhí sé rionn gom dul go dtí an trá ach is dóigh lom nach bhfuil éon caifé ag an trá. Bhí sin go hálaigh ar ais ar an glúsrothair arís. Siúlód an a bhórtáim nad sa mé chorális ach an roiirc. Is fiú é cinnte féchar seo. Tá an fearr seo chun canó cócó áildom. Ó an cairn, tá sé chun dreapas suas. Oh my god. Oh. Wow. Féchar seo lads. Tá sé fáil canó cócó. You know, he's just pretending the coconut falling one, so he want to have this. Oh wow. I see. Oh, trí matí. Bhí orm tróí a thógáil go dtí an as seo agus ina dhéag sin haspáin sé an cacao agus na pónarí a dhéantar ann. Dar nóig bhí orm roinnt a cheannach. Tá mé an seo ag pantai Tebing agus seo ar an gcósta thuaig sin trá le háilte de Áise. Bhhálam snámh a dhéanamh ach tá sé 6 dachar an seo lads. Beidir nach beidir bhfuil sé imime agan féin ach tuis go bhfuil an poblacht an seo an Muslimach agus dar nóig bhíon feibre sin goúntaach ach just níach mé aine go fóil i bikini nó i cola snámh a Áise daoine nach bhfuil clúideatha is dócha ar na trána agus bíon anna chuid daoine ag stána an seo ar aonós agus tá mo gúlann clúideatha tá bríste fada gom ach fós bíon daoine ag stána bíon daoine ag tógáil mo gríon graf gan mo chead físeán dom gan mo chead like is cuma má hagan daoine dom agus dearn siad ó an féidir len gríon graf a thógáil nu mar sin ach just an catcalling an físeán an rud ar fad níl mé gafa leis agus níorhálam níos mó irde a thógáil ar an féin ach níl éile agus seo so beidir seo an áit mo chéad san áige ag snámh an seo i Lombok déir hin go bhfuil sé folamh agus ina cheanta sin tá an ganamh
sais dúrcha tuis go bhfuil an bolcán rinjani cóngarta seo agus beag méid deapa rinjani beag mé níos a fi seán seo i fi seán eile ar pleanáil eile céis in the place as béarla ach tágan an ganmh goléir an seo agus na hailte ón bolcán sin so tháinig sé nuair phléas gan bolcán ceapam like 800 bliain ó hin drop a dóracht Dárira lads ach tá mé an seo tá sé nach mór folamh tá cúpla fearr ag iascracht a slí sin agus cúpla duine timpeall an sin comá ach rocin é seachtar lads hála rud an scaim rúil an sin ní raibh fánar an go hána thógáil amach so bhí is just ag leigid me cí imime hí ar an tro agus tháinig ban like sean ban ó túldum agus ní bhíon béarla cé níl de hasa a gomsa so bhí like ó taprónarm ní lerm on de hasa ní hiigem mar bhí sé caiint is ag caiint agus an sin bhí si like seo ní like túdum de bhrince agus bhí like oh no agus an sin na spéitlí gréine bhí said a kit in a láb agus bhí si like túdum ceapa marinos ní raibh a gom like bhí si like me it's just like no so thug mé mar bhála agus just tháinig mé suas an seo rééis ach lang si dom an tamar fad nuair bhíos ag teachtar náis chun na chuid stop a chur mar bhála bhí si like os na chóir imime aig like it's like ní hiigem agus just dúirt mé ríidir sorry don't understand bye bye agus bhí si like literally just near drap si suas an sin bhí tá si actually fós an seo níl an chun a haspáint ar an camera sin basic ach like cad é an scéal agus bhí like bhar daoine eile an sin ní like cadtá ceir leis an bhainte agus ní raibh daoine eile tí an háite agus actually rach mé in an séir an sin den céadú an seo agus ban a bhí gais like sorry na buchalaí ach do gná na fearr bhí an leis an dá séir ach just like beside an love he's like what cad atá uais like cad oh lads yeah Lombok is so Téan an cuid is módas na daoine go Kuta Lombok agus beag mé dul an comá ach an taobh ó thuaigh an seo coolla mé go raibh sé sais difriúil agus nach dagan anna chuid daoine an seo ach tá vibes sais off is tóca so tá mé chun amachtain is salón so baim si mé cafe an seo agus ar an léirscáil beag sé go húntaach hín reviews go háling ar fáin so dúirt mé cafe ceart beag sé sin nu minút agus tháinig go an seo agus ní nach teach agus tháinig cholín biogas an teach ní raibh sé si ach ceir blion beag agus dúirt si ní éidir an seo faoi láthair ach chuig mé léigar mar grathir mar tá cafe aige agus tá na hocarcha aige so mar sin just dan mé lé agus bhí si cóclóise bhí mar caiint bhí sé ag chata chuid béarla agus bhí sin gohúntaach agus an sin tháinig sé agus toscail sé an cafe dom féin ó achomháin agus tá na pónarí ó Lombok mar fóstar cafe an seo so bhí sé ag on sin dombeagáning faoi sin agus bhí sé actually gohúntaach agus tá mé ag tanú go mór leis tá anna chuid agus mion sonrathe ag dul isteach sa cafe óháin seo really rud áitiúil agus is brala mé sin brahamsáis olc mar tháinig sé ar glúisróthir chun cafe a dhéanamh dom féin agus níléine a chuáin ach ag an céine tá sé go dáas nach chuil. What's this machine? This is rock presso, manual espresso. Oh, to make an espresso. Whoa. Caiith mé rá bhfuil si go híring ar fad cóláidir an cupán cafe is fearr gur bhór mé an seo i Lombok. Tá cuairt cultúrtha á dhéanamh gom a níis tá mé ag masjid an seo anna chungat de Senaru an áisina bhfuil ag fannacht an nacht agus tá an masc seo anna gifriúil ná na mascna eile atá sa counter seo agus ar dain ar fad sé counter sa cín is sinna an seo i Lombok céim sé arás go dtí an tríú hísteig agus tá sé
ceapan ó 6 tradiisiúnta measctha idir an Muslimach agus an creidimh a bhí an seo hena féin. So tá sé 6 tá díon déanta de aimid. So yeah, is féidir le maná dul isteach a caiith tú sa rang a chahabh. So cinnte tá 6 measctha de sna cultúrtha siúlan seo agus stairiúil go leor tá is agam na daoine sasach atá an seo I Lombok tá a cultúr féin agus a teanga féin a cosúla bailí, Java tá an talteacht an measc seo sa stíl sasach leis an díana atá annach friúil ar fad ná éon measc eile atá feicthe gom riamh. Lads nach go Lombok go híomh féidir seo na hádáin rís atá just cóglas, cóíomhing. Okay, tá seo scanrúil. Neadidir an féidir le eáil an bóthir a bhíos ar an san. Tá sé níos fearradis ach lads neadidir conas gur féidir dul thar ná an seoir mar. Ílam cád an áis me lóistíad ágáil arís ach tá méid fannacht suas an bóthir seo agus caiigh mé dul an seo ach tá sé anard na bóthir. Faoi ar lads thuis mé an seo go dtí má lóistín an Senaru agus tá sé go híomhing tá tógáil ar siúil ach tá sé go híomhing ar fad agus tá cheomar féin agam tá bíalann an seo bugus le dtí mar níl fánar an dul na bóthir sin a rí sin go háirithe nuair tá sé dúcha so beag mé ag luúd na scían seo agus beag an dunéir gom an seo agus tá na daoine cóíomhing. Bhí úna an daidir go raibh imime éonar agus gur tháinig mé ó san gígí ar madan imime éonar an slí ar fad agus go bhfuil ag dul tríd an Ileán ar fad bhí siad like what? Céim fá? Ida éonar? No riamh? Bhí cormach ach caiithú bheith cormach ar na bóthir seo cinnte. Níl siad de daoine atá ag tosnú leis an lúsrothair cinnte. Dí bhar madan gach aine, madan go hiile is go thomláin íomhing atá a gcuin an seo cóngracht de rinjani agus actually ar madan. Is féidir leat rinjani a eáil ceantas na balcán sin tá sé dochreirte ar fad chun é eáil. Like féicear seo lads seo an slí amach. Lads, madan dúsláán atá an cinnte. Ceapas go raibh 6 bóthir fáine ag dul timpeall an Ileán ar fad ag an gcósta cosúil leis an gcósta thuaigh íomhing atá going an seo. Agus ceap mé ruach mé sa slí chéine ná mé arráistí an cósta agus a raiglam. Ach nó tá písa an asnamh ceapam mar bhís ar na cool bóthir an sin agus roinnt go agus na cnichtá siad ú fásta chomá. Tá siad cócasta na cheanta sin agus go háirithe an píasa seo ní féidir an fiú a haspáint lebanis ach tá píasaí like chunks in asnamh ar an bóthir so caiith tú a bheith cócórma. So tá mé an seois in áis dar bannam crown mór sambalia. Tá mé ar an ggósta airthair agus níl ri éon rud eile an seo tá cúpla trá is dóiglam. So chunig mé é seo ar an léir scáil agus dúirt mé right seánig mé amach agus actually is crown mór é tá gá chun mór an seo tá an únéir an seo anna chóir dúil agus hiúil sé lom timpeall na tailte ar fad chóg sé mo crían graf os cóir na creed. So tá sé anna ciúin anna suamhnach agus tá mé just gazebo seo inis ag fáil cafe agus beagáín bia. Tá cafe ag go an seo copi tá sinú tá an fuinna búm. Agus tá piscín beag i ngachás catbeag tá sé léir le an bíon hín siad a gcóí ag léir an bí gháin so tó písa look Sugar. Don't have enough.
Faoir lads tá mé an seo Kuta an áit is trosathóirí a bhfuil le trosathóirí go bhacha mé an seo I Lombok go díanais san gigi san áibh tá gachtain an seo tá sin an rud is dóiglam go bhfuil na praisina cosú le bailí tá sé anna buintach leis an iarthar an seo. Níidir chun a bhraithn faoin rud ar fad. Bhí an athrú cóil tapig an sin ó anna áitiúil beidir buáí ró áitiúil dom féin le ní raibh bhíon cafe, ní raibh bhíon bíalan, bhí an tíreacht go híomhing ar fad go tubad gach rud a bhfuin leis an iarthar na cafe na hipster agus mar sin de seo é an bailí nua. Sin féidir dom. Níos mó ná ag ggéirí rudaí a dhéile tá is gom go sé riachtanach ach ní féidir am siáda bheith gom riamh bhí fiú páistí ann bhrá mé cóáil sfuil am é sin. Lads níl nó méid a sé caithigh mé lóistíonnta a nachta chu an áibh agus hena féin tá sé le leithúir tríéis chathair agus tá bucha beag just ag líonach go leis é just buy something I'll play this ní féidir lads seo actually fásach. Tá seo actually níos measctha ná i Mali bhí siad anna persistent ann comá spam go thug mé a snacks dó agus an sin d'imigh sé it's just pure extortion. Tá tú bheith cuairmach an seo agus tá sé chugéir furnis táis gom ní bhraham go maith chun an iarna agus mé an seo. Neadidir cadatá níos fearr mar sna háisna nachhfuil aon trosathóirí agus níl siad ag díla rud. Bhíonn sé said dá séireach cosúla iné agus an sean bhean leis an said. Tá sé anna overwhelming is tócha an taimetá agus sé is measctha an seo san Indonesia caiith mé rá as gach tír san áilte Their Theas is measctha. Faoir lads tá mé an seo ag má lóistíonnta ihe ní euro-íthe gur an spás seo míl sé róhanna in éachar as homestay atá gceist tá ag fáil duine inis ag an bíalan ó túlhharm timp go háit an seo agus tá sé actually go híomhing tá mé ag fáil Saturday I am Saturday le sií don céid uair an seo I Lombok brelam Saturday. Take with her madam. Just fáil big fáiste agus an sin ag búil an bóthir. Madam lads bhí gáí níos mó solar hit mé an bóthir so tháinig mé strapan seo bhí ceantas na caféanna ag Kuta é féin mar má tá mé an áit anna urbartha agus mar sin tá mé chun café áil agus bheith gáín búisí agus fuair mé croissant comá so Feic sé sinúm solidéon mé ar an bóthir arís. I nuamh tá sé réonta gom dul gotí piasa talamh ag an gcósta theas. Secatá an tanamatá ar an piasa sin de talamh. Ní héon anna chuid daoine ann in éachtar. Agus tá sé réonta gom a coolla mé go raibh na bóthir ú fásach. Ach an taon rud ná léig mé go déigeantar lína go chuir siad bóthir nua is seach an seo im líana I fithe chathair. So beidir go sé sin fearr beidir go mbuing mé trí las tá trá íbhing darban an macaí ann ach tá sé ráúair ag tmáint ó Kuta so agus fécinn sé anna scam go nómh déirhin go bhfuil sé chun báisteach muna bhfuil na bóthir go má agus tá mé bórtha is dócha go méid mé gramahanú rodéigen so cíh mé leis an aimseir ach rockí mé sa slí sin ar aon os tuirí sé seo. Tá mé sa scamal inis agus ag dul suas tá sé cuair nílas a gom. Lads nílas a gom faoi seo in néachar brachan sé 6 don séireach chuig mé suas agus bhí an tíreacht go hiile is go thomráil lán difriúil tá daoine áitiúla ag marachtáil sna cnic seo agus fécinn sé cótradiisiúnta bhí siad ag déanamh a chuid bia féin agus mar sin de fécinn sé anna cosúla Vietnam thuig actually agus mar sin de ach bhí na bóthir cosúla go tá stád na bóthir ú fásach ach ní féidir cos thar náiseach irid mar tá sé
ró ada ónát gur bhlam dul so ólad tá conflicted nílas a go caiith mé fécinn ar an léir scoiréis. Stala báistí! Níl mé ag dul go dtí an trá heile mar ní léon puinte. So just tom ag dul tharnás go sengi ríis, tá sé uair agus 45 nóméid, ní léon slí eile chun éanamh agus is dóiglam go méid na roicanna go híoming ar an slí ach féicear seo. Oh my god, na bóthar an sin, bhíos nach mór ag cuireadh. Ach ag an am céine tá mé gara mar scéal mai é. Tá mé tar éis teachtain seo go trá darb anam trá Nipah. Tá sé cóngracht a san gigi, tá sé 20 nóméid. Tháinig mé isteach a san gigi a rís an sin. Bhí sé níos cóngraí go mataram an cathair ná bhíos ag ceappa, so bhí mé arás is san gigi really so le raibh is go raibh mé thart is san gigi. Agus tháinig mé go dtí an trá seo mar fuair mé mula ghfuil sé seo an trá is fearr sa cheantar agus tá sé just cinnte agus níl éideann seo, so is brala mé sin, beag mé ag snob. Tá mé ag lurg áit príomhádach nó 6 príomhádach chun mar colas nómha chur arb ach tá fearr just ag teacht amach as le creed níl actually níl éine ar an trá. Ó tá sé fós ag le nútar. Ok, ceapan go bhfuil siad imethe táim tar éis siúlanis ar feadh 5 nóméid déag tá mé beagnach ag deire an trá tá sé olbhór agus tá crann an seo féidir gur féidir lom sneaky ahrú dhéanamh tá fearr literúil éileach sna bushes. Tá có mí compordach an seo i Lombok gachóir míon tránú rud éigent. Tá sé chudig mé agus dúir mé oi agus mar sé ceann sios mar féic an na bushes seo. Tá fearr éileach an san. Chalíní féidir nó té an seo de éidir, tá sé go bra ach just mí compordach, you know. Agus in is caiigh mé amacht. Níl mé gléiste in is caiigh mé bheith gléiste ach ní féidir leat buchint, you know, mar má tá tú ar trog an óthach bíonn daoine i gcónaí de ag iarg rudí a dhéile agus an seo má tá sé síocánach agus muna bhfuil mór an daoine timp na háiteach neadar bhfuil sé sábháilte. Caithfidh mé a admháil go raibh mion diúltach a gom i le an Oileán ag an puinte seo ach tar éis rinneánaí achtar mór eile. Dil mé arás go Kuta agus faoi dhearra cát mé 9 lá an sin agus bhí anna sprí agam. Den céad uair agus méid taisteal thug mé sus óna bheith ag déanamh campcuairteanna an tam ar fad agus bhí gnáthamh agam. Gach maidin thug mé ceacht tábhacht ar trá do chuirte darb anam scileanna ballanach. Cát mé an tróna ag dul go dtí na trána eile sa cheantar a raibh anna sábháilta agus ní raibh anna chuid daoine ag díla ann ach irid. Agus an sin thug mé ceachtainna yoga agus folcadáin róta i cúise ina dhéag sin. Ar dhearra, bailile i bhádón bhaile a bhí a gceist agus bhí brón orm nóair bhí orm imacht. Tar éis cúpla lá fada ach anna himúil ar fad. Agus taitneamh comma tá mé tharnais i mo sanctuary ála an seo sin gigi me lóistín tá sé go híoming féicear seo lads seo 7 euróníthe do chuirte ar fad. So bhulingé sin díobh chuig mé nasc chias ar an áisteo mar tá sé actually fearr fad agus tá lins nómha ann. Ach tá cúpla smuoineh agam chun é himú is dócha. Má tá tú de éonar agus más banthú
Déiring just beidir smuoine faoi go faoin tros seo, mar is féidir at a dhéanamh, like, ní bheith tú in dán séir, ach just ní bheoch tú compórtach ní do bhuiglam. Is bralam a bheith ag búla leis na daoine á túla. Tá mé ag gcónaí ag búla a daoine seo é mo tríú tír is cuaige agus in nach mór gach tír in a roas. Ag gcónaí tám ag iarraigh caint leis na daoine á túla, ach caiith tú éist leis de aganna, le de bheon, coma agus má bhraithin rud mí cheart cosú leis ag an trá sin. Ní raibh really in ann measctha beidir sean ann go mbeadh sé annach i friúil má tá tú ann na cúpla, má tá tú le grúpa cara nó péróid, so dá mbeadh sé seo a dhéanamh go mar rístéirthing. Danthing i brúna hóige ar dús agus dhéanaing cuairda agus an sin dhéanaing an tros seo le chuirda ach éime éonar. Is bralam an saoirse a bheith me éonar, is bralam é ólas níl éonrod cosú leis tú féin agus an glús frothir. Ina cheanta sin ó thaobh thuig agus san uirthir coma níl éon áiseanna really de tros a thuirí, seachas timpeall rinneánaí tá cinnte agus beidh níos móda sin a eáil go an mórach. An sin sa deisceart bíonn sé bhfad níos éasca tá annach chuid trosóireann ach bailí beag atá ann déirthing agus tá gach aine géir rudí dhéile ort agus mar sinnde a rís níl an siocháin agus tá sé mar an ggéad an seo san gíí. Braham sais conflicted faoi Lombok generalta agus faoin trosóireacht an seo an fiú muid a bheith ann agus an bhfuil míid ag déanamh de máiste cosú le bailí a rís, nó bhfuil sé go má den Gallagher tá an míchochmíocht sin i gcónaí ar siúil agus né ag taisteal agus bíam ag smaoineh faoi anna chuid ach go thortha an seo i Lombok just tháinig sé chun cín beagán in níos mó ach an tíreacht go hálainn agus an chuid is módas na daoine cócardú, códeas, cabhach. Cad a ceapan sibse faoin rud ar fad. Fág comment híos an seo má tá túram agus mar bhálam é clostáil. Agus go dtí an céad eile, slán leis?